kemari. Jadi orang harus berguna, jadi orang harus bersahaja, biar jadi panutan orang. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah pilihan, jangan sampai gagal di masa depan. Aduh emak, aduh bapak, ikan lele di jemuran. Aduh emak, aduh bapak, doain aye buat masa depan. Kagak bisa gua, Dul. Ngeker-ngeker begitu. Emang kagak bakat gua. Abang apa sih? Ngapa-ngapa. Begadangan gua semalam gara lo. Rungsing amat. Apaan ini? Gua keker. Gua pukul. Gua jelepat. Kagak kena-kena, Dul. Sampai juling-juling mata gua. Apaan ini yang diomongin apaan? Rungsing amat pagi-pagi. Sini, sini. Ngopi. Tuh. Enak kalau udah ngopi. Kayak ada yang beda sama lu, Dul. Apaan? Sama aja ini, Mak. Oh. Apaan? Rapi amat lu. Oh, ini rambut. Ini dari salon, Bang. Biar berubah penampilan. Set. Penampilan. Cakep aja lu. Yalah, boleh penampilan dikit. Itu ngomongin apaan tadi? Dijelepat, dikeker. Masih belum ngerti saya. Lu mau bego, kagak nyambung-nyambung gua ngomong. Aduh, panas amat ya. Kan main dah. Mana kopi kagak ada musuhnya. Gua gedik dulu kali ya, biar ada musuhnya. Aduh. Udah nih. Hah? Belum dari situ, Mak. Belum. Dari sini nih. Nih. Dari situ? Dari sini. Oh. Ah, ngaco lu ah. Dari sini tepat banget, Bul. Ah, mata lu juling. Kagak, emang bener dari sini. Nah, tuh, nah. Iya. Ya. Gua keker dari jauh. Keker Ya. lagi? Keker lagi biar tepat. Jangan, Iya. supaya jangan kabur ya. Iya, iya, Ya. iya, Berarti. iya. Pelan-pelan. 2, 3. Udah. Belum. Buruan keburu kabur ini. Hah? Dari sini nih dulu. Udah. Wah, udah. Udah. Gua tembak ya. Dulu. Mah? Ah, belum pas ini, belum. Lah, elah, udah pas banget ini dulu. Belum, dulu tunggu bentar. Udah gua keker banget ini nih. Ntar dulu, biar mantep. Tunggu dulu ya. Apaan lagi? Tunggu, tunggu. Apaan lagi? Dulu. Ah, lu udah tepat banget ini. Dulu biar mantep. Nih, pakai tongkat. Biar mantep. Wah, ide lu cemerlang juga, Dul. Gua keker ya? Iya, keker. Gua keker. Kiri, kiri, dikit, kiri. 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 Bus. Kiri, sini, kiri. Oh, gua ke atas sono. Napasin, napasin. Ini ya? Ya, kanan. Ini ya? Kanan lagi dikit. Kanan. Ah. Nah, ini ya? Ya. Udah ya? Udah. Pas nih? Udah. Nih, lu pegangin Ya, sekarang nih. Pul. Lu pegangin ini. Saya pegang. Ini lu yang pegang, Oh. gue yang ngeker. Ya. Jangan sampai gerak. Iya. Jangan sampai meleset. Iya. Gue ikutin ini nih. Nih, lempengin. Ya, lempengin. Ya. 1, 2, Buru. 3. Pasti Dul. Ya. Tembak ya Dul. Keker. Ya. Ah. Ah. Ayo. Ayo. Masuk. Ya. Meleset Dul. Dikit lagi. Kata saya juga kananan dikit. Kagak masuk dah. Gimana ini? Lagi ya? Lagi. Lagi. Iya dah. Ya. Bunyi Dul. Bunyi. Bunyi. Itu tandanya dia nelpon kita, Bang. Telepon. Iya. Abang yang angkat apa saya yang jawab nih? Ah, lu aja dah. Lu Saya aja dah. jawab. Iya. Pegang. Ah, gue disuruh pegang ginian. Ya, kagak ada namanya, Bang. Nggak ada namanya. Kagak ada. Ah, saya takutnya telepon penipuan ini, Bang. Penipuan. Ntar kita kesirap lagi. Waduh, berani-beranian dia nipu gua. Hah? Itu diem dia. Iya ini. Ah, Hah? Udah dari sini. Oh. Lah. Bunyi lagi dulu. Bunyi lagi. Bunyi. Hah? Ya elah, pakai kagak diangkat-angkat. Emang belum kering? Kehujanan lu ntar. Berkali-kali kagak diangkat. Disangka gue mau ngutang kali. Halo. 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 Bisa bicara dengan Jaki? Bisa aja. Emang ini siapa? Ada perlu apa? Kenalin nih. Tangan kakinya Jaki. Kasih teleponnya ke bos lu. Gua mau ngomong. Bilang dari Bram. Siapa? Bram. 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 Kagak kenal gue yang namanya Bram. Duh. Sini. Handphone sini. Dari Bram. Iya, dari Bram. Halo. Siapa ini ya? Udah lupa lu sama gua. Gua dapat nomor lu dari Wopi. Hah? Wopi? Oh, Bos Bram. Ini ngomong-ngomong, ya siapa ya? Aduh, nyempit-nyempitin kantor gua aja. Mana pakai kagak ngomong dulu sama gua. Kalau ngomong dulu sama gua, ada pajaknya. Lumayan buat nemenin kopi. Aduh. Jangan-jangan ini buat jualan minyak goreng kali ini ya. Tahu aja kalau minyak goreng lagi susah, mahal. Kan mana? Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nip, Lu lihat motor gua nggak? Apa RT kemari jalan kaki? Perasaan gua berangkat naik motor, ngapa sampai sini kagak ada ya? Lah RT tadi dari mana? Itu motor taruh di mana? Lah kemari mah jalan kaki. Masa iya gua lupa. Terus topi gua mana? Kalau topi mah kagak pernah jauh dari motor. Ah, eta. Lu tahu nih, Lu tahu? Kok lu kagak laporan sama gua? Dah, sampai begituan saya laporan. Set deh. Ngomong-ngomong, temen lu yang mau jadi ansip udah ada belum? Justru itu, Teh. Sekarang apa-apa susah. Sampai minyak goreng ya susah, Teh. Gua nanya ansip. Kenapa jadi minyak goreng? Justru itu, Teh. Sekarang siapa yang mau jadi hansip? Kalau gajinya kecil, apa-apa mahal. Jadi belum dapet nih? Belum, Teh. Nip, gua ada ide. Ide apa, Teh? Gua mau ngadain subsidi buat warga. Biar bisa ngerasain beli sembako murah, minyak goreng murah, gula, telur, semua murah. Cakep tuh, Teh. Saya dukung. Itu namanya RT yang sayang sama warganya. Cakep, cakep. Gua. Iya. Tapi ngomong-ngomong, itu anggarannya dari mana, Teh? Nah, ini mau gua kasih tahu nih, anggarannya dari kas RT. Kas RT yang menyangkut gaji lu juga. Ntar kan hari Minggu lu gajian. Makanya gua mau motong gaji lu. Apa? Dulu. Dia belum lihat kali ya Hansip jadi Iron Man. Lah subsidi sih subsidi, Teh. Lah jangan bawa gaji saya dong. Lah yang beneran lah, udah gaji kecil, pakai dipotong pula. Buset. Itu kan saran gua doang, Nip. Gua kan sayang sama lu, Nip. Terus rencana gua juga ke depan, gua mau daftarin lu manasik haji di Pondok Gede. Nah, kalau lu udah jadi haji, lu kan bisa doain gua. Kalau lu udah doain, barangkali aja gua jadi RW, ya kan? Nah, terus lu jadi RT-nya. Bukan begitu? Iya. Emang impian saya itu naik haji. Nah, bentar lagi kan puasa. Kerjaan makinan banyak. Kalau lu sendirian, lu bakalan sibuk. Kalau lu sibuk, lu bakalan capek. Nah, kalau lu capek, ntar lu sakit. Terus kalau lu sakit, ntar lu mati, Nip. Jangan bobo mati lah, Teh. Lah iseng saya. Mana belum kawin. Ah, ilah. Nah, kalau lu mati, yang jadi hansip siapa? Masa iya gua? Kebangetan lu, Nip. Sekarang gini dah. Kita ngomong udah ngalor ngidul nih. Intinya aja, RT kesini mau apa? Hah? Iya, ya. Gua kesini mau ngapain ya? Gua lupa, Nip. Lu sih ngajak ngomong terus. Bodoh amat. Kalau lu udah sepakat, siapin alat perang lu. Siap, bos, siap. Nanti lu kalau sampai TKP, lu langsung eksekusi aja. Gak usah ragu lagi. Gue jamin aman. Siap bos, siap bos. Semuanya bakal gua cacak. Nggak bakalan ada sisa, bakalan gua tebas semua. Oke. Gue percaya lo. Ada kerjaan. Lu ngapa, Dul? Bambu. Bambu. Pala saya ketiban bambu, Bang. Ah, elah. Timbang bambu aja. Eh, kita dapat tugas dari Bos Bam. Sekarang lu siapin semua senjata. Kita berangkat sekarang. Siap, Bang. Mantep nih. Udah lama gua nggak gulung orang. Sekarang. Hati-hati sampe gituan.